Caibidil a trídeag. Ag dul amach as an temple dá, dúirt duine de dheiscebel leis, fech a bhaistir, cad iad mar chlutha agus cad iad mar orgna bhíad seo. Dúirt Ísa leis, an bhecinn tú na fógra bhóra seo, níorg for cloch ar mún chlutha ná lag for a nuas. Ag sinna hí dá ar cruc na hollaig ar aon temple, chur Padar, Séamus, Ón agus Andreas ceist thuige ar leithrí. Inis dúinn, cén uair a hití an méid sin amach agus cén cóthartha a bheith ar na nithí eile sin bheith ag teacht chun cinn. Agus thosaigh Íse ag rá lá. Bhí éisteacht agus na cur duine ar bí a múisibh. Tugadh a lán duine a mbeadh ará is meise é, agus curfaí siad a lán duine a mú. Nuair a clonfaí sibh cantir chugaí agus a raflaí ar chugaí na ghlacaigí scéin, or na fólar sin a chart chun cinn, ach ní hé dearú fós é. Or iriú nation in é nation, agus riacht in é riachta. Bhí madman na talún an seo agus an siúd be gortaí. Ní bheith sé méid sin ach na harangatha Thosaigh. Fechaigí chuige féin. Tuirfa sibh a láh sibh don na Sandríní agus bhuailt siad sibh sna synagoga. Seasfaí sibh a láithir córamhrí agus ríthe mar gáil ormsa. Chun féanaise a chuirt as a cóir. Ní fóla ar dús an soscail a thugairt ná na naisin go léir. Agus nuair a tuirfaí siad lá, sibh le tuairtear lá. Na bígí go chamneach ribh, ra fechant cad a dearfaí sibh, ach an rud a tuirfa dibh an uair sin, abrigí é, or ní sibh se a bheith glóirt ach an spreagúil. Tuirfa an dearthar a dhearthar suas chun buais, an tathar a bhac, éiriú a chláán in é a tuismarí as curfa siad chun buas iad. Bhí fuach ag cach duine mar gáil ar mbeadh, ach an sé a bheith seaasú go déirú, slánófar eisin. Nuair a feicfí sibh ugrán úd an lumscríosta agus é na seaasú san éit na dúil tugadh an sé a lean an sin. Iad sin a bheith an luúdasa teithidis faoi na sléifte, an sé a bheith an bhar an tí. Ní té sé suas agus na té sé isteach chun rud a bhreith leis an tsa. Agus an tsa a bheith sé ghort, ní fulla sé ar eis chun a bhreath a bhlé leis. Luath chláine a iompar, a fach, agus luath cíchi a chuirt, is marg daobh san amsir sin. Bígí a gí gach na gréime a tharla sé, ar bheith sé sna leithananta sin troblaid na ró a leithe John ó thús an dáin, a rinne dia go díanis, agus na mé. Agus mura nógarí an tíirna na leithananta sin, na rachaí aon duine sláán, ach ar son na tuchtfa thógaí, ghearraí sé na leithananta. Má déir aon duine livan sin, fech tá an Christ an seo, fech an siúd é, na creidegí é. Or iriú Christ an na bréige, agus faia bréige, agus tuirfaí siad cóthairtí uathu, agus achtaí anas go corfadas na tugadh féin a mú de ma bhéidir. Sibh sé de bhrí sin, bígí éisteacht, fech, tá gáí inste agam daobh roimh. Ach sna leithananta sin, tar éis na troblaid sin, dearfar an ghrian, agus na teofar an ghealla a solas. Agus ben na réaltaí ag tiite món spéir, agus ben cohataí na fleithe ar crí. Agus an sin, bheicfí siad mach an duine ag teacht na scamal, le marchamat agus glór. Agus an sin, curfaí sé na hangel amá agus an bolú, sé na tugadh ó na críthe gíthe ó imal na talún go smaoineamh. Ach ón crán fiigi, olamigí an parabal. Nuair bhíonn sé ag geigear, agus í chur an bailach amá, buine sagah an saoú a bheith ina achmaracht. Áú sin daobh, nuair a feicfí sibh an nithí seach tiitim amá, buine sagah go bhfuil sé an achmaracht ar an saoire. Déirim leh go forinne, ní imigh an glúin seo gan na nithí seo eile a bheith tagtha chun cinn. Imigh neamh agus talú, a ní imigh mo bhreithirasa chuige. Ach mar gáil ar an leis sin agus ar an uair, níl sé duine bí, fiúd ag na hangel slaflaithis, na ag an mach, ach ag an leithir. Bígí éisteacht, genigí fáire, mar níl agah cén uair a bheith an táman. Is é dála duine é dag a ha agus a Jimmy ar grígriach. Thug sé an turas de scrabhithe
ach dunne díomh a bun chuirm féin, agus dordí sé don dorsár feire a dhéanú. Déanaigh feire, dá bhrí sin, mar ní fustíomh cén uair a thucaí tíirna an tí, tróna, a lár na híthe, ar gló na cholaí, ná ar mádín. Mar hagann sé gan chunne, ní aghaidh sé sibh a bhcáú. An rud a dearm libhse, dearm le gath duine. Déanaigh feire. Bí sa